Dai ni na hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte a laika, daw kaba 25, kaji 31 kaw na 46 hta na rai nga ai. Dai shaloi shi shanhte hpe htan tsun na gaw, ngai nanhte hpe kaja wa tsun nngai. Ndai ni hta na kaji htum ai wa hpe nanhte n galaw daw ai gaw, ngai hpe n galaw daw ai rai sai, nga na ra ai. Shing rai shanhte gaw n htum n wai ai ari dam de shang wa na ma ai. Dinghpring ai ni mahtang n htum n wai ai asak de shang lu na ma ai, ngu wu ai. Dai ni na kabu gara shiga hta, hpang na prat ngu ai kaja wa nga ai lam, jeyang dawdan ai lam ngu ai kaja wa nga ai lam, anhte hpe shadum ya nga ai re. Jeyang dawdan ai ten hta, sagu hpung hte bainam uhpung nga nna uhpung lahkawng garan ginhka na re. Jeyang dawdan ai ten hta, anhte yawng gaw kaja ai maga de shang lawm mayu ai hkrai rai na re. Kaja ai maga de shang lawm na matu gaw, anhte nang ngai dinghta ga ntsa sak hkrung ai hkyingten hta, gara hku nga sa ai ngu ai gaw ahkyak nga ai re. Dai kaja maga de shang lawm lu na matu, Yesu tara law law n jaw da ai, nanhte ngai kawsi ai ten hta ngai hpe sha hpa jaw ai, ngai hpang gara hkrum ai ten hta ngai hpe lu na jaw ai, ngai tsasam manam rai nga yang, nanhte ngai hpe hkap bawp la ai, ngai singgu krin rai nga yang, nanhte ngai hpe jahpun mi ai, ngai machyi makaw hkrum ai ten hta, nanhte ngai hpe yu gawn ai, ngai hkyuk htawng rawng ai hkyingten hta, nanhte ngai hpe kawan katsan ai. Lachyum gaw, kaji htum ai ni hpe daw jau ra ai lam rai nga ai. Kaji htum ai ni hpe daw jau ai lam gaw, dinghta ga na akyu sha n rai, hpang jahtum na jeyang dawdan ai shani du hkra, akyu rawng nga ai lam hpe shadum ya nga ai. Dai majaw, hkungga tsawra ai nu wa ni, dinghta ga ntsa kaji htum ai wa hpe daw jau dat ai wa gaw, jeyang hkrum ai shani, sagu hpung maga de shang lawm lu na matu, mying bang da ai wa hte bung na re.